Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 36 pan 43na sungah Topa Jesu in ah khaici vawhpa ahi zongin tang le tavumte, lo tawh hih khaici cihte, ama thugente pen a nungzuipite tawh a khiatna gensawnna i mu hi. Hih bangin ah lo lai-ah tang le tavum, khaici vawhpa in ah khaici hoih vawh ta leh tavum zong a lakah hong om in ah, tua bangin ah zan in ah dawimangpa in ah tavum hong vawh in a nin po khawm in ah ni tawp ni ciangin ah khenkhia ding, tavum teng pen haltum dingin ah a dang teng pen hoihtak kem ding ci-in ah, hih pen bang thu a gen nopna hiam cih leh ni tawp ni ciangin ah thukhenna hun ding a genna ahi hi. Khaici vawhpa in ah khaici hoih vawh mah ta leh a zan ciangin ah dawimangpa na pai in ah tua sungah tavum na vawh hi ci-in ah po khawm hi. Tua in ah bang deih hiam cih leh i nuntaknate sungah Pasian thu um hi mah ta lehang a sia le a pha a ni in ah i khangto khawm hi. Na hoih i sep nop hangin zong a siat nading dawimangpa zetna pen i nuntaknate sungah a tawntungin om ahih manin a hoih le a hoih lo pen i khangsak khawm hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in eite pen thakhat thu in ah bot pah lo ding, a ni in ah khangkhawmsak ding a cih ciangin ah bang a deihna hiam cih leh hih a nih thakhat thu in bot pah le a hoih pipi zong bot kha ding ci-in ah ngen hi. Tua pen eite kisik kik ding hong deihsakna hi. Pasian hehpihna in ah mi khempeuh tungah hehpihna nei in ah itna nei mah hi. Ahi zongin ah aman thuman in ah cihtakna tawh thukhen ahih manin thukhen ni ciang a i thuak ding zong lauhuai hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah Pasian in hehpihna nei hi, kisik kik peuh leng a tawpna ciangin ah ci-in ah ngaihsun in ah kikhel ding ngaihsun man lo hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna pen i zangkhai ngaihsut luat leh kisuplawh ding hi. Tua ahih Pasian in hehpihna nei mah ta leh cihtakna tawh thukhen ahih manin ah i gamtatna tawh thu hong khen ding hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah a hoih le a hoih lo a khangkhawmte sungah en bang thupisak zaw hi hiam? A hoih i thupisak le a hoih khang ding a, tua in ah nopsakna ngah ding hi hang. A hoih lo i thupisak zawk le a hoih lo hong khang ding hi. Tua ahih manin eite usapi, eite i pi ngaihsut zawk zawk, i thupi ngaihsut zawk zawk in ah tuni in ah Pasian kiangah tangtang hoih i suah nading in ah eite teel kul hi. I nuntaknate sungah a sia le a pha khentel thei ahih manin ah a hoih lam i zuih ding kisam a, a hoih lo lam ahih nak leh i pelh ding kisam. Tua pen khentel theihna, hih theihtheihna i neihnate i zuih ding haksa mahmah hi. Ahi zongin ah eite in ah koi zaw zui zaw ding ka hiam ci-in ah ngaihsun in ah lungsim hoih tawh Pasian itna tawh ama deihna i zuih ding kisam hi. Tua khit ciangin a nin khangkhawmsak ding cih ciangin ah bang hong deihsakna hi leuleu hiam cih leh eite khat le khat in zong leitungah i nuntaknate sungah ei zong i lungsim sungah a hoih i ngaihsut hang i sepnate a hoih lo zong om thei. Tua bangin ei i pumpi mahmah zong a sia le a pha a khankhawm mah bangin i kim le i pam ah om sanggam u le naute tungah zong a hoih le mi hoih le mi hoih lo a ni in ah hong khangkhawm hi. Tuate sungah eite in ah midangte tungah thu na khen kei na cih mah bangin amaute tawh en thu khen pahpah lo ding, itna tawh pattah zaw ding. Hih mi hoih lo hi e cih ciapteh ding hi lo a cihna hi. Bang hang hiam cih leh a tawpna ciangin ah thu khen ding hi a cih ciangin ah Pasian bek thu khen ding ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin tu laitakin a hoih loh zenzen ah amah hong kikhel leh mi hoih hong suak ding a, Pasian maipha mu ding hi. Tua ahih manin eite khat le khat in zong leitung i nuntaknate ah kihawmthawh in ah thu kikhen in ah hi tua ci hi, tua ci hi cih ding hi lo a, kipawlkhawm in ah itna tawh kipattah siamin ni tawp ni ciangin ah Pasian mai thukhenna a thuak ding vive i hih lam kiphawk leng zong itna khang ding hi. I nuntak sungin ah hih hoih hi hoih lo hi cih i khensat pahpah ding pen ei khensat pahpah ding hi lo in ah mite tungah ei a thukhen ding hi lo a, ni tawp ni ciangin ah Pasian pen amah thukhen ding hi. Aman hehpihna tawh, itna tawh, cihtakna tawh, thuman thutak in hong khen ding hi cih phawk ding hi hang. Khat veivei ciangin ah eite hoih i kisak ciangin zong Pasian dinmun ah omin midangte zong thu i khen pahpah thei kha hi. Tua zong man lo hi. Tuni in ah hih tangtang le tavum a nih a khangto khawm a ci-in ah eite i khen pahpah ding hi lo hi. Ahi zongin ah eite in ah lam man a zui lo khate, lamkhial mite lam man ah i puak ding pen ei tavuan hi. Ahi zongin ah thukhen ding pen ei tavuan hi lo hi cih zong phawk ni. Tua manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah i nuntaknate sungah a sia le a pha a om khop hangin ah a hoih lam teel ni. Pasian kiang i tun ding pen ei i teelsiamna hi cih phawkin ah, tuni in ah i ngaihsutna hoihsak ding, i ngaihsutna hoih leh i nasep hong hoih ding, i nasep hong hoih peuh leh Pasian tanu tapa suak ding a ama deihna tawh om khawm ding hi hang cih phawk ni. Tua khit ciangin ah midangte tungah zong thu khen lo in ah, Pasian in ah kei tungah thu hong khen ding hi, amah zong Pasian in thu khen ding hi cih phawk in ah, midangte tung tawh itna tawh na i sep khop theih ding kisam hi cih tuni lungdamna Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.